I dubaki mam. Oczekaj, oczekaj. Bajeczki. Zalejmy ci, ale chodź rukor. Prosi naše čini. Nie, akurat 30 na się udało. Vedi kao kališ novi. Idem sa pozrieť, či nájdeme aj nejaké džubáčky. Vodi, mi je nadýchol. Ja tu mám brežáčky. Koľko sú? 1, 2, 3, 8 kusów. 8, 8. 8 kusów. A džubáčky nevidím. Jej. Na rożku ona to się kiłami daje. A już wady nie budemy. Bože, kam si kakáš, no? Co?